Noj qab noj nyob zoo hnub tshiab na yog cov niam cov txiv thiab cov phooj ywg sawv daws. Hnub no kuj tau ntev ntev kawg nkaus li lawm tsis tau los yees tej me nyuam nyuj no rau peb sawv daws saib ua ke. Yog li no hnub no kuv thiaj rov qab los yees kuv tus nyuj hauv tsev kiag no rau peb sawv daws saib ua si na yog. Txawm tias tsis zoo nkauj thiab tsis zoo nraug los peb lam saib ua si. Saib yog leej twg nyiam thiab no los kuj sau sau ntawv qhia thiab. Tseem yog ib tug me nyuam nyuj 4 xyoos xwb thiab tiam sis kuj nrau zoo kawg nkaus li thiab na. Tus no yog tus me nyuam nyuj dub uas kuv tso nyob rau hauv qab kuv tshooj YouTube no, puag hauv qab tshaj plaws na. Yog tus nrau nrog ib tug me nyuam liab thiab, uas nrau raug ib kub nyob rau qab hauv, kuv kuj tso muab tso daim nrau ntej thiab tiam sis hnub no kuj tsis ua dab tsi nyob tsev xwb thiab ces kuv yuav los muab yees ib clip video rau peb tau saib ua si thiab. Kuj yog tsis loj tsis siab tsis ntev tsis luv thiab, tab tom nyiam nyiam xwb thiab. Tsis paub nyob ntawm nej siab li cas tab sis mas nyob ntawm kuv ces tab tom rau rau siab, kuj tsis loj tsis me, dua ntev kuj tsis ntev dua luv kuj tsis luv thiab. Peb mus saib ua ke seb muaj tsawg dos. Plaub dos thiab ib noog, yuav luag muaj tsib dos kiag. Kwv tw kuj loj na tab sis kuj yog ib tug nyuj dawb tw, dawb tw dawb tes dawb taw dawb plab. Tej ntawd kuj muaj pob tw kawg nkaus li thiab na. Los peb saib ua ke na, kuv tus me nyuam ntsuag nyuj kuj coj los tu tau thaum lub caij ntuj qhua uas tsis muaj zaub ntawd ces kuj muab nws coj los tu lawm thiab rau qhov tias niag khib khib dwb ces dhia dhia laj kab kawg li ces thiaj li tau muab coj los tu lawm thiab. Tiam sis me nyuam nyuj tseem mos tas zog ces yuav kom zoo zoo sib nraus ces yeej tsis zoo kiag li na. Nyuj tseem mos tseem me tseem yau, nyiam nyuj ces lam pw thiab ho khib khib dwb thiab ces muab coj los tu noj tej niag zaub. Yog leej twg ho nyiam raug thiab no los ho sau ntawv qhia thiab thiaj li paub. Kuj dawb pliaj li no na, pob pliaj kuj nyias tsis nyias tsis tuaj thiab tab tom zoo nraug. Kuv mam li coj peb mus saib tej yig seb zoo li cas. Lub yig nyob kiag qhov no na, ib dos, ib dos kiag ntawm lub qab ntso rau pem no ib dos, ncaj ncaj saum no los rau qab plab hauv no lawm thiab. Peb mam saib ua ke qab plab no thiab, qab plab los kuj dawb plab thiab na. Dawb plab dawb tes dawb taw, tes ob sab tes tsis dawb tab sis dawb qab plab. Me nyuam nyuj xwb ces tseem tsis tau rog thiab, tseem yuag yuag xwb. Peb los saib ua ke no xwb, nyob rau lwm zaus kuv ho mam li yees dua lwm tus tshiab los yog lwm tus rau peb saib ua ke ib tsoom phooj ywg sawv daws.